بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Таханлера вай урок في فضل تلاوة القرآن وأنواعها. Къуръан дешаран дазал, цунна дакъош. Вай урокаш дуьххьара дӀайолалучу заманчохь элира-кх, сийлахь волуш волчу АллахӀо шен лайшна бес-бесара Ӏибадаташ тӀедехкина. Бес-бесара, цхьаьна кепара доцуш, бес-бесара ду уьш. Цу юкъахь марха кхабар ду, цу юкъахь ламазаш ду, Къуръан дешар ду, доӀа дар ду, то есть Ӏибадаташ, дукха-дукха Ӏибадаташ. Оцу Ӏибадаташах цхьа Ӏибадат иза Къуръан дешар ду. И Къуръан дешар деза хилар тӀенисвеш уггар хьалха Къуръан чуьра аят ду. Сурат Фатир чохь боху АллахӀо: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله. И нах, Делан жайна доьшуш болу нах, дуккха доьшуш болу нах. Делан жайна кхузахь лууш дерг Къуръан ду. Къуръан доьшуш болу нах. وأقاموا الصلاة, ламаз шен-шен хенахь деш хилла болу нах. وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية, оха шайна делла долуш долчу рицкъанах хууш нахана, ца хууш къайладехь, сахийна луш болу нах. И кхо хӀума хьахадина боху Дала: يرجون تجارة لن تبور. И нах, и хӀума лелош болу нах, АллахӀегара шайна йохк-эцар пайда сатуьйсуш бу уьш, иштта пайда бу иза, хӀаллакьхилла доьхна дӀадер доцуш хӀума ду цара шайн лохуш дерг боху. СагӀанаш даларца, къайлах, къулах сагӀанаш даларца, хууш, ца хууш. Ламаз шен-шен хенахь деш, Къуръанаш доьшуш. АллахӀегара шайна дӀа а ер йоцуш йолу ял лохуш бу и нах боху. Юха боху: ليوفيهم أجورهم, тӀаккха царна и хӀума дар бахьана долуш АллахӀо царна ял яла, цара дина долуш долчу хӀумане хьаьжжина, ويزيدهم من فضله, шен комаьршаллехь кхин уьш сов а баха. Хьуна цунна дуьхьал йогӀуш йолу ял елла ца Ӏаш, АллахӀо ша кхин сов а богӀур бу баха и нах. Цундела Къуръан дешар езачу Ӏамалшах Ӏамал хиларна тӀенисдо вай оцу аято. تلاوة كتاب الله على نوعين, Къуръан дешар шина кепара ду боху. تلاوة حكمية، وهي تصديق أخباره وتنفيذ أحكامه بفعل أوامره واجتناب نواهيه. Шена тӀехь хьукам лелаш долу дешар ду боху, и муха ду? АллахӀо шега хӀун боху хаа а хууш, оцу Къуръан дешарехь, цу чохь дуьйцуш долу хӀума бакъдарца, цо де аьлла долуш долу хьукманаш кхочушдеш, муьлхха а АллахӀо Къуръан чохь де аьлла долуш долу омра чекхдоккхуш, цо Ӏаддита, гена довла аьлла долуш долчу хӀуманна гена волуш, букъ тухуш. ШозлагӀнаг, النوع الثاني, шозлагӀнаг, تلاوة لفظية. Ша Къуръан маьӀна ца хаахь, и дешар ду. МаьӀна ца хаьа, амма доьшу-кх цо и ял хилийта. وهي قراءته. وقد جاءت النصوص الكثيرة في فضلها. Къуръан дешар хьокъехь, хьо маьӀна кхеташ вацахь, оцу Къуръан дешар хьокъехь даьхкина дуккха далилаш ду. إما في جميع القرآن وإما في سور أو آيات معينة منه. وفي صحيح البخاري عن عثمان بن عفان رضي الله عنه, Ӏусман ибн Ӏаффанах лаьцна дийцина долуш долчу хьадисехь деана ду, أن النبي صلى الله عليه وسلم, Делан элчано, قال, элира: خيركم, шух гӀолехь верг, шух диках верг, من تعلم القرآن, шена Къуръан деша Ӏама а дина, وعلمه, кхечунна дӀахьехнарг ву иза боху. Кхечунна Къуръан деша Ӏамийнарг. Дуьххьара шена а Ӏамийна, цул тӀаьхьа кхечунна деша Ӏамийнарг ву шух гӀолехь верг боху Пайхамар, صلى الله عليه وسلم. عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم, Ӏайшатах лаьцна дийцина долуш долчу хьадисехь, قال, Пайхамар боху: الماهر بالقرآن, Къуръан шерра деша хууш верг, مع السفرة الكرام البررة, маликашций цхьаьна ву боху. Хир ву боху маьӀна ду иза. والذي يقرأ القرآن, Къуръан доьшуш верг, ويتتعتع فيه, ошибкаш йохуш, тийса а луш, доьшу-кх цо и тӀаккха, وهو عليه شاق, шена хала доллушехь, хала ду цунна и деша, Тийса а ло и цу тӀехь. Делахь доьшу-кх цо иза, юха ца волуш. «Лаху ажрани», цунна ши ял ю боху. «Вал ажрани ахьадухума», и ши ял аьлча, цаьршиннах цхьаъ «Ӏала тилавати», цо и дешарна ду, «ва сани Ӏала машаккъатиха Ӏалал къарии», шена хала дошшехь цо дешарна шолгӀаниг ю цунна ял боху. Цундела со тийсало, со галвуьйлу, суна хала ду, тийсалуш хилча деша ца мега бах дац шуна, тийсалуш валахь ша. Коьртаниг шена Ӏама дагӀаьлча и тийсалуш, къахьоьгуш, хала далахь цо дешахь ши ял ю аьлла-кх цунна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وفي الصحيحين أيضا عن أبي موسى الأشعري, Аби Муса ал-АшӀари бохуш волчу сахьабех дийцина ду, رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Делан Элчано элира аьлла: مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن, Къуръан доьшуш волуш волчу, Делах тешаш волчу адамийн масал, مثل الأترجة, оцу стоьма тӀехь цхьана дитта тӀехь болуш болу стоьмах тера ву иза боху. ريحها طيب, шен хьожа хаза йолуш стом бу иза, وطعمها طيب, шен чам а мерза дика чам болуш стом бу иза боху. Оцу стоьмах тера ву боху Къуръан доьшуш волу, Делах тешаш волу стаг. ومثل المؤمن الذي لا يقرأ القرآن, Къуръан ца доьшуш волуш волу, Делах тешаш волу стаг, كمثل التمرة, хурманах тера ву иза боху. لا ريح لها, цхьа а хьожа яц цу хурман боху. وطعمها حلو, делахь ахь йиъча мерза ма ю иза боху. И разница ю, и башхалла ю боху, Къуръан доьшуш волу, доьшуш воцу шина бусулба юкъахь, шина бусулба стага юкъахь. Кхечу хьадисехь боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, عن أبي أمامة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Аби Умамата олуш волчу сахьабичо дийцина долуш долчу хьадисехь деана, пайхамар элира аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: اقرءوا القرآن, Къуръан доьшийла аша, فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه, дуьнен чохь и доьшуш хилла болуш болчу нахана кханалечу къематдийнахь шафаӀат хила хуттур ду шуна Къуръан боху. Цундела Къуръан дешар хазанех санна боккха пайда бу цуьнгахь. وفي صحيح مسلم أيضا عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم, Аби ХӀурайрас дийцина долуш долчу хьадисехь деана ду, قال, пайхамар элира аьлла: ما اجتمع قوم, цхьа къам вовшах кхетар ма дац, вай дуьххьара хьехам дӀаболуш хьахийна долу хьадис ду шуна. Цхьа къам вовшах кхетар ма дац, къам аьлла цигахь лууш дерг цхьа тоба вовшах кхетар ма яц, хӀинца тахана вай вовшах ма кхеттара. في بيت من بيوت الله, Делан цӀеношах цхьана цӀа чохь, يتلون كتاب الله, цу чохь АллахӀан Къуръан доьшуш, ويتدارسونه بينهم, шайна вовшийн юкъахь и хьеха а хьоьхуш, Ӏама а деш, царна хӀун хир ду цара и дахь боху? إلا نزلت عليهم السكينة, царна тӀе синпаргӀато юшший бен, وغشيتهم الرحمة, къинхетам царна хуьлуший бен, وحفتهم الملائكة, маликаш царна го а бийр ма бу, وذكرهم الله فيمن عنده, АллахӀа шена гергахь болчаьрца и нах хьаха а бийр ма бу боху. Кхечу хьадисехь боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: تعاهدوا القرآن فوالذي نفسي بيده. И Къуръан даим доьшуш хуьлийла шу, повторять деш, даим доьшуш хуьлийла шу и Къуръан боху. Шен са шен карахь долуш волчу АллахӀ чӀагӀо ма йо ша боху пайхамар: لهو أشد تفلتا من الإبل في عقرها. Эмкал дӀайихкича, и эмкал оцу шаддах ястаялар муха ду? Тоха а елла, и ястаелла, цуьнан муш тӀера яста а елла, и дӀаялар муха хир дара карара? Оцул чӀогӀа ма ду боху, ахь Къуръан сих-сиха повторять деш дацахь, хьан коьрта чуьра дӀадалар. Цундела Къуръан сих-сиха повторять деш хила дезаш ду, диц ца далийта Ӏамийна. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Ӏабдуллах ибн МасӀуда дийцина долуш долчу хьадисехь деана ду, Делан Элчано элира аьлла: من قرأ حرفا, Къуръан чуьра цхьа хьарф, من كتاب الله, дешнарг мила валахь, فله به حسنة, оцо деш долу цхьана хьарф цӀарах дика ду цунна яздеш боху. والحسنة بعشر أمثالها, цхьа дика итт дика яздеш ма ду АллахӀа боху, Муьлхха ахь дина долуш долу цхьа дика, уггар лахара барамехь шен комаьршаллица Аллахо 10 дикане яздеш ду цунна. لا أقول ألف لام ميم حرف. Къуръан чохь массех аяташкахь долу заман чохь сурат Алиф Лам Мим аьлла долуш ду-кх Бакъара сурат чохь, масалан, Али Ӏимран, масалан. И Алиф Лам Мим олуш долу и кхо хьарф ша цхьа хьарф санна ду ца боху шуна, боху пайхамар. ولكن, делахь, ألف حرف, алиф, оцу Алиф Лам Мим юкъара ша цхьа хьарф ду шуна 10 ял хуьлуш. ولام, лам цхьа хьарф ду шуна 10 ял хуьлуш, وميم, мим ша къаьстина хьарф ду шуна 10 ял хуьлуш. ТӀаккха 30 ял хуьлу хьуна Алиф Лам Мим аьлча. Кхечу хьадисехь боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: إن هذا القرآن مأدبة، مأدبة الله. ХӀара Къуръан Аллаха шена тӀекхойкхуш долу хӀуманах ду иза боху. فاقبلوا, тӀедерзийла шу цунна. فاقبلوا مأدبته, цо шайш кхойкхуш долуш долчу хӀуманна тӀедерзийла шу, ما استطعتم, шайн ницкъ кхочу барамехь. إن هذا القرآن حبل الله المتين. Баккъалла хӀара Къуръан, Аллахьи Къуръан, чӀогӀа бош болу Аллахьи муш бу шуна. ونور المبين, билгал долуш долу нур ду шуна. والشفاء النافع, шафаӀат дийр долуш пайда а бу шуна. عصمة لمن تمسك به, и хьалаьцчунна, и Къуръан хьалаьцна волчунна ларвар ду шуна. ونجاة من اتبعه, цунна тӀаьхьаваьллачунна жоьжахатех хьалхавалар ду шуна. Цундела и Къуръан бохуш долу хӀума кӀезиг хӀума дац. إخواني، هذه فضائل قراءة القرآن, Къуръан дешар дозалла ду иза боху. وهذا أجره, и цунна ял ю, لمن احتسب الأجر من الله والرضوان, Аллахьегара ял хиларе, и реза хиларе сатуьйсуш волчун. أجور كبيرة لأعمال يسيرة. Ахь кӀеззиг йича Ӏамал, Аллахо йоккха ял хуьлуьйтуш долу хӀуманашах ду иза. فالمغبون من فرط فيه, пайда ца хуьлуш виснарг, иза оцу хӀумангахь ледарло йинарг ву шуна. والخاسر من فاته الربح حين لا يمكن تلافيه. Хуьлуш болу пайда ба ца бойтуш, и хьаэца йиш йошшехь, и пайда шена ца хуьлуьйтуш битинарг и ву шуна ша шена зе динарг. وهذه الفضائل شاملة لجميع القرآن. И вай хӀинца хьехийна йолуш йолу и дозаллаш, и пайданаш, и сийлалла ша долу Къуръан дешарца ду шуна боху. وقد وردت السنة بفضائل سور معينة مخصصة. Суннатехь деана ду, ша долу Къуръан дешар мела балахь, цхьадолу цу юкъара сураташ, аяташ дешарехь мела гуттар а къастийна хьахийна. فمن تلك السور سورة الفاتحة. Оцу къаьстина долуш долу сураташах мела чӀогӀа боккха хуьлучарах ду Фатихьат олуш долу вай ламаза тӀехь доьшуш долу сурат. ففي صحيح البخاري, Бухари чохь деана ду, عن أبي سعيد الخدري المعلى رضي الله عنه, оцу Аби СаӀидаха, цо элира: أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له, цо шега пайхамар аьлла аьлла иза: لأعلمنك أعظم سورة في القرآن, Къуръан чохь уггар доккха, уггар доккха сийлахь долуш долу цхьа сурат Ӏамор ма ду ша хьуна аьлла. Цул тӀаьхьа и муьлхарг ду билгалдоккхуш аьлла цо: الحمد لله رب العالمين аьлла долуш дерг ду иза, Ал-Фатихьат ду аьлла. Иштта оцу Фатихьат хьокъехь кхечу хьадисехь боху пайхамар, صلى الله عليه وسلم: لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. Ламаз кхочуш хуьлуш ма дац, ламаз тӀехь Фатихьат ца дешчунна. Кхечу хьадисехь боху пайхамар, صلى الله عليه وسلم: من صلى صلاة لم يقرأ فيها بفاتحة الكتاب. Ламаз динарг мила валахь, цу ламаз тӀехь Фатихьат ца доьшуш, فهي خداج، فهي خداج، فهي خداج. يقولها ثلاث, пайхамар кхузза элира боху, и ламаз доьхна ма ду цунна, оцу ламазах пайда ма бац цунна аьлла, кхузза элира боху пайхамар, صلى الله عليه وسلم. ламаз тӀехь Фатихьат тӀехьа, ламаз тӀехь Фатихьат дешар, оцу ламазе коьрта богӀамашах ду иза. И ца хилча ламаз ца хуьлуш. فقيل لأبي هريرة, и хьадис дийцина волуш волчу Аби ХӀурайратега элира боху цхьамма тӀаккха: إنا نكون وراء الإمام, тхо жамаӀатца ламаз деш ма нисло, имаман тӀаьхьахӀиттина ма нисло шаьш аьлча, فقال اقرأ بها في نفسك، اقرأ بها في نفسك, хьайн дагахь деший, дешалахь иза, элира боху Абу ХӀурайрас. Цундела, вай ма-аллара, оцу шадолу Къуръанехь бу мел, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьадолу аяташ, сураташ къастийна далахь. Масалан, Суратул Ихлас хьокъехь боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: ومن السور المعينة في الفضيلة قل هو الله أحد. Иштта ял деш йоккхуьлуш долу сураташ юкъахь цхьа сурат иза Ал-Ихлас ду шуна боху. قل هو الله أحد. ففي صحيح البخاري عن أبي سعيد الخدري, Аби СаӀид ал-Худрис дийцина долуш долчу хьадисехь деана ду, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال فيها, цу Суратул Ихлас хьокъехь Пайхамар элира аьлла: والذي نفسي بيده, са шен карахь долчун чӀагӀо ма йо ша, аьлла Пайхамар. إنها تعدل ثلث القرآن, и Суратул Ихлас цкъа дешаро Къуръан кхоалгӀа дакъа санна ял ма хуьлуьйту цунна аьлла. Ахь цхьа Ӏуза: قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد аьлла дешча, Къуръан, ахь ша долу Къуръане кхоалгӀа дакъа дуй, оццул ял яьккхина санна лоруш ду. И бохург дац, охьа а хиъна кхуза Къуръан деш, аса-м Къуръан деш санна мела баьккхи бохург дац иза. Оццул деза ду и боху маьӀна ду кхин аят, и сурат. Юха, وفي الصحيحين عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Абу Айюб ал-Ансарех лаьцна дийцина ду, Пайхамар элира аьлла: من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Вай массарна дойуш ду-кх иза. عشر مرات, и иттуза аьллачунна бах, كان كمن أعتق أربع أنفس من ولد إسماعيل, виъ лай мукъаваьккхина санна ял хуьлуш ю цунна боху. Виъ лай вуй, базара а вахана, виъ лай эца а эцна, ахь уьш мукъаваьккхича хьуна мел ял хуьлу, иштта ял хуьлуш ю хьуна боху, иттуза ахь и алахь. ШайтӀанах ларвеш ву ахь бӀозза алахь, кхин дуккха а бу цунна пайданаш. ومع ذلك فلو كان عليه أربع رقاب كفارة, масалан, цхьана стага каффарат ду дала дезаш, мукъаваккха везаш виъ лай ву цунна, цхьа каффарат бахьанехь. Пайхамар хӀокху меттахь хӀара иттуза аьллачун виъ лай мукъаваьккхина санна ду бахар, хӀара сайн виъ лай сайна Ӏадда а витина, хӀара иттуза аьлла, и мела боккхур бу ас. ХӀан-хӀа, боху Ӏелимнаха. ومع ذلك لو كان عليه أربع رقاب كفارة فقال هذا الذكر لم يجزئه عن هذه الرقاب, и виъ лай мукъаваккхар хьалагӀуьттуш вац цо иттуза аларо. وإن كان يعادلها في الفضيلة, мела баккхарехь цунах тера и далахь боху. Ахь и аьлча хьуна мела буй, оццул мела хуьлу хьуна боху, амма и виъ лай хьуна тӀера ца волу боху. Иза ду иза и сураташкахь дерг. Ахьа «Къул хӀуваллахӀу ахьад» дешша, Къуръан ша дерг дешаш лаьаш ву хьо, делахь а дерриг а дешам тарлур дац сан, и кхуза къулха деш, и берг мела хьаоьцур бу ас. Оццул ял ю боху ду иза, Къуръан деш санна ца нисло хьан иза, оццул ял хуьлу хьуна боху ду иза. Оцу и аларах лууш дерг, и Суратул Ихлас деза ду боху маьӀна ду иза. ومن السور المعينة في الفضيلة سورتا المعوذتين. Иштта къаьсттина билгалдаьккхина долу деза сураташах ду аьллаш, уьш, «Къул аӀузу би раббил фалакъ» аьлла долуш дерг ду, Суратул Фалакъ. «Къул аӀузу би раббин нас» ду, Суратун Нас. فعن عقبة بن عامر, Ӏукъбат ибн Ӏамир олуш волчу сахьабичух лаьцна дийцина ду, رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Делан Элчано элира аьлла: ألم تر آيتان، ألم تر آيات أنزلت الليلة, тховса доссийна долуш долу аяташ ца гина шуна, ца девзина шуна боху. لم ير مثلهن, царах тернаш девзинаш гина а дац шуна боху. Цу буьйсанна шена тӀедоьссинчу буьйсанна аьлла ду цо иза. قل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس. И ши сурат ду шуна уьш аьлла. وللنسائي أن النبي, Насаис далийна долуш долчу сборник чохь хьадиса, пайхамара أمر عقبة, Ӏукъбат олуш волчу сахьабичуьнга пайхамар омар дира, صلى الله عليه وسلم, أن يقرأ بهما, и шиъ доьшийла ахь аьлла. ثم قال النبي, цул тӀаьхьа элира цо: ما سأل سائل بمثلهما. И ши сурат санна, и ши сурате санна, и шиъ деша а дешна, ولا استعاذ مستعيذ بمثلهما. Оцу шин суратций я оцу шин суратца ларвелчий Дала жоп луш я ларвеш цхьа а сурат ма дац, элира боху. ШайтӀанах, джинах, зене хӀуманах ларвеш долуш долу суратех ду и ши сурат. Цундела суннатехь ду буьйсанна дӀавижу заман чохь бусулба адамо уьш дешар. Суннат. فاجتهدوا إخواني في كثرة قراءة القرآن المبارك. Цундела и беркате долуш долу Къуръан дешарехь къахьоьгийла аша, къаьсттина кху мархий баттахь. لا سيما في هذا الشهر الذي أنزل فيه, шена чохь доссийна болу бутт бу хӀара, فإن لكثرة القرآن فيه مزية خاصة. Дукха Къуръан дешаран шен къаьсттина къастам бу шуна. كان جبريل يعارض النبي صلى الله عليه وسلم القرآن في رمضان كل سنة مرة. ХӀора шарахь мархий баттахь Жабраило вай пайхамарна Къуръан цхьа уза дешар боху. فلما كان العام الذي توفي فيه, пайхамар лечу шарахь, عارضه مرتين تأكيدا وتثبيتا. Пайхамар леш волчу шарахь шозза дийшира боху пайхамарна цо иза. Пайхамар вала везаш волчу шарахь мархий баттахь шозза дийшира Жабраилса вай пайхамарна и Къуръан, цунна гуттар а чӀогӀа цуьнга тӀечӀагӀдеш, и саца а саций цуьнгахь иза. وكان السلف الصالح رضي الله عنهم يكثرون من تلاوة القرآن في رمضان في الصلاة وغيرها. Хьалха вай дӀабахана хилла болуш болу дика нах, асхьабаш, царна тӀаьхьа баьхкина болуш болу табиӀинаш, Ӏелим нах, цара къаьсттина мархий баттахь, мархий бутт боцучу хенахь къаьсттина мархий баттахь дукха доьшуш хилла Къуръан. كان الزهري, хӀинца масалш ду цо далош, оцу Ӏелим наха, оцу дикачу наха Къуръан мел доьшуш хилла. كان الزهري رحمه الله, Зухри олуш волуш волу Ӏелим стаг, дика стаг, إذا دخل رمضان, мархий бутт тӀебеача, يقول, алара цо: إنما هو تلاوة القرآن وإطعام الطعام, хӀинца вайна тӀебеа-кх бутт, шена чохь Къуръан мелла дукха дезаш деша, мискачу нахана яа мел езаш бутт бу-кх хӀара аьлла. И ши хӀума хьалоцуш хилла цо. وكان مالك رحمه الله, имам Малика, إذا دخل رمضان, мархий бутт тӀебеача, ترك قراءة الحديث ومجالس العلم. Имам Малик маьждиг чохь даимна хьадис хьоьхуш, Ӏилма дӀахьоьхуш хилла волуш волу, мархий бутт тӀе ма беънехь и хьадис, Ӏилма дӀахьехар саца а дой, وأقبل على قراءة القرآن من المصحف, Къуръан тӀера Къуръан деша хӀоттара иза, и бутт чекхбаллалц. وكان قتادة رحمه الله, Къатада олуш волу Ӏелим стаг, كان يختم القرآن في كل سبع ليال, хӀора ворхӀ буьйсанна Къуръан чекхдаккхара цо, دائما, даимна, وفي رمضان في كل ثلاث, мархий бутт тӀебаллалц, амма мархий бутт тӀебеача, хӀора кхаа дийнахь кхаа буса чекхдаккхара цо Къуръан боху доьший. То есть хӀора дийнахь 10 жуз доьшуш хуьлу иза. وفي العشر الأواخر, амма оцу мархий баттан тӀаьххьарлера 10 де тӀедеача, Лайлат-Къадар буьйса шена чохь йолу тӀаьххьарлера 10 буьйса тӀееача боху, في كل ليلة, хӀора буьйсанна цхьа уза даккхара цо Къуръан доьший чекх боху. وكان إبراهيم النخعي олуш волу Ӏелим стаг, رحمه الله, يختم القرآن في رمضان في كل ثلاث ليال, кхаа буьйсанна чекхдаккхара цо Къуръан боху. وفي العشر الأواخر في كل ليلة، في كل ليلتين. Амма тӀаьххьарлера 10 буьйса тӀееача, хӀора шина буьйсанна чохь цхьа уза доккхуш даккхара цо и Къуръан чекх. وكان الأسود رحمه الله يقرأ القرآن كله في ليلتين في جميع الشهر, ша болу бутт болабелла чекхбаллалц шина дийнан бусахь чекхдаккхара Асвад олуш волчу Ӏелим стага. ХӀокху вай хӀинца хьехийна болуш болчу Ӏелим наха вайна гойтуш дерг мархий баттахь Къуръан дешар дазал, уьш муха кхетта цу маьӀнах. Вай санна кхеттай, ца кхетта уьш. Церан кхетам хӀун бу? ХӀора хьаьрф цӀарах, 10 мела хуьлуш хилча, мархий баттахь мела кхин сов болуш хилча, цара мел мела боккхуш бу аьлла хета шуна Къуръан дешарца. Цхьа ус доьшуш ма дац иза. ХӀора дийнахь доьшуш ду иза. Я кхаа дийнахь чекхдоккху цара, я ворхӀ дийнахь чекхдоккху цара, я шина дийнахь чекхдоккху цара, тӀаьххьалера 10 буьйсанна ма, я шозза буьйсанна, я шина буьйсанна цхьа ус, я хӀора буьйсанна цхьа ус доккхуш. Цундела вай иштта сутара хила деза. Цаьрга санна вайга и ца дешалахь а, шен ницкъ кхочу барамехь Къуръан дукха деша хьажа дезаш ду вай. ХӀара бутт марханаш кхабий, буьйсанна ламазаш дай, марха долу заманчохь Къуръан доьший, оцу кхаа хӀуманца гуттар а чӀогӀа Ӏелам наха къастош хилла бу хӀара бутт. Кхидолуш долу Ӏамалш еш хилла цара, амма и кхо Ӏамал юй, и гуттар а чӀогӀа ларъеш хилла йоккху беттахь. Цундела вай а хила деза оцу хӀуманна тӀехь сутара. АллахӀо Ша реза волчу хӀуманна тӀехь тавфикъ лойла вайна. АллахӀо хӀокху мархий баттахь, хӀара мархий бутт Ша реза волчу кепара марханаш кхаба, Ша реза волчу кепара буьйсанна ламазаш да, Ша реза волчу кепара Къуръан деша, Ша реза волчу кепара Ша долу вайна девзаш долу Ӏибадат дарна тӀехь аьтто боккхийла вай. АллахӀо Ша реза мел воцучу хӀуманах гена дохийла вай. АллахӀо хӀокху буьйсанна, хӀокху мархий беттан буьйсанашкахь жоьжахатех хьалхабаьхна аьлла базийначарах дойла вай, вай дай-наной, вай йижарий-вежарий, вай бераш, вай хӀусамнаной, вай безаш, вайна дезаш. والحمد لله رب العالمين. Цу тӀехь урок ерзайо вай.